phung kaham tei khuluma yapharo ani khapangni nai kiching song tei ani sakchalai, ani slai okra, ani slai busurokno jotono haino hai tei waisa khuluma yapharo. Sal kwdwkmani yagulo tini kisa Facebook live o kwrwngnani bagwi ma phaikha norok bai kisa current issue no tei kisa kokrok, kokramrok salaina hwnwi. Sao tong live o kok kwrwi recorded wng thang nai sting. Puilano ang sanani naimani khe mo hai, o swkango chini civil society bai 24 hours ni dagukjak bon tangwi baksa borok ang swngmung swngkha je tangwi nwng o bonno maniya, hai khe ba nono nukya, kwrwngsa phano nono nukya, picketing rogo nono nukya hinwi sa. Ang jotoni bagwi sanani muchungo je chini Takarjala, Jompuijala, Gabodi amchaio norok jotono saimano chini whole Tripura o wngkha chini Takarjala, Jompuijala wngkha chwng oro Tiprasa swrai swrai. Thuruk bosongni kisisa family ni borok tongo, phiyaba 99% no chwng oro Tiprasa swrai swrai. Haini bagwi chwng chini bonni salo kebo nokni ongkhornai kwrwi kha, kebo phalnok dukan pat khuloknai kwrwi, gari gura kebo cholinai kwrwi, nangsuk khe kebo sak hamya hospital o phaina nangkhe borok simi khungsa khungnwi ang nukha. Ani nok to main road bai nangjak no ba ang phataro ongkhorwi nai tongo, gari rok choli choli ya hinwi tei dukan pat rok khulok khulok ya hinwi ang swnghorwi bo naibaikha. Tei ang sak baithang bo sarigo kisa ongkhorkha, sana bwkha. Aphuru khungsa khungnwi khulokkha borok. O baksa mui kwthwng rok nosto wngnai ki, sogwi thangnai khe hinwi nai ama hai rok khungsa khungnwi. Abo khulai no hinwi mano, damsa damnini bagwi khulokkha, uloi bon khlaikha. Hinkhe ang sana muchungma khe je borok rok ano tangwi o bonno maniya, hinkhe civil society o khobjakya da hinwi borokni bagwi sana muchungo je ang bon maniwi no, a bonno gosewi no ang nokni ongkhorliya. Chini ang jehetu kubun bosongni borok kwrwi, ongkhornai kwrwi, chwng picketing no nangliya, chini khainani bo lama rok kasuna nangliya, kebono sana nangliya. A salo office adalot bo khulokliya chini yango. Tei jotono o bonno khabai khubaino mani nakha, gosi nahakha. Tei thaisa kok hwnkhe social media rogo, hai khe YouTube rogo, a bonni kitingwi kaisa nukha je Dongor TV channel twi chini journalist bukhuk Semoli Jamatia ni je kok samano twinai kwbangma controversy wng tonglaikha, ang borokno sana muchungo jotoni bagwino. Ang bo nai naikha, abo waini waitham khna naikha, aro kaisa thaisa hwnkhe thuruk bosong hwno, tei thaisa hwnkhe kok sathani korojak khana maybe, bobo intentionally bwkha bai le amo hai khe sanani ang Tripura kok thai aro Chakmani logi abo dalogwi sana twi wngkhana maybe. Phiyaba chwng nugo lai thangnai salogo chini Honorable CM Doctor Manik Saha ji bo puila hwnkhe to chini Bru bosong, Riyang bosongno, Riyang dophano bo saka je bisi kwdwkma swkang borok Ungkoni phainai si, Chattogram Bangladesh ni phainai si hinwi saka. Aphuru bo abono twino kwbangma chini borok rok kha nangwi protest khailaikha, kok salaikha. Bo just saka je ang information mankha ICA ni Heritage Department hinwi, abo bo saya. Ulta se Bru bosongni borok no sijak nujak borok MLA, MDC rok se bono kasuwi, bini kokno kasuwi bono mane chuba uinai bini wngwi se teo salaio je ICA department no se omai khe sijak tongo hai tongo kok kwrwi do. Phiyaba bo nakar sang tongo. Tei thaisa wngkha tamo Bihar o kaisa bo election ni prochar khai thangthani o aro o bo chini IPFT party no bo tam saka ugrobadi saka. Hingke kwbangma borok rok kha nangjak laikha. Chini Tipra Mothani bo, Tipra Mothani bo protest khlai kok salaikha, silaikha, ang sak baithang bo sikha. Aphuru bo just duita line bai bo sikha je kok sate sate khuk koroi nai amai sabo tin thaka. Okay, mani na haka. Khuk koroi bai. Phiyaba abo hai kok le phainani tongmani ya. Hai phano bono se nakarwi rwlai mani tongo hwnkhe, chwng bai chwng sa kaisa bukhuk Saimoli je kokthai korojakmani, bono bo chwng ma nakarlainai. Ang abo sao, ang chini Honorable MDC Debojit Tripura no bo sanai, ang bini live nukha miya. Tei Dongor TV ni owner Jacob no bo sanai, norok kok dukni bisingtwi phano kwrwng lainai. Mimangsa wngwi mutual wng thangma khe belai ham, tamni hwnba o kaisa kainwi koino kokthai je, kokthai o thaisa word twi no je tabuk controversy choli tongmani, amo bai dopha o effect wngo. Bahai khe effect wng hwnkha khe je tong kosong tongnai, dophano hamjagwi tongnai, tabuk Debojit Tripura song kokno khna khe Tripura bosongni borok rok kha nangjaknai, yang Jacob ni kokno khna khe Tiprasa rok kha nangjaknai, abo hai jate wngya twi chwng ang le gosina haka je Saimoli Jamatia ni khuk abo bo korojak twi wngwi kokni bising kak hwnwi kwrwi diba chwng mai mui. O jeta kokni logi chwng sakani, maybe ang uansukmani ta, Chakma hwnthani bo Tripura word phai paikha na. Bo bo nakar sankha, ang bo bini bo nukha. Tabui de bo kaisa live khaimani chini Saimoli Jamatia. Hani bagwi ang joto Tripura hani joto no koinai Tripura bosong, Tripura hodani chwng joto no Tiprasa. Chwng tamo khe chini abo just surname si. Wanjwi bosongo bo omo hai khe surname kwbangma tongo. Das, Saha, Bhowmik, Bhattacharya. Teibo bangma borok. Chwngno 19 to jati wngo si. Borokni le ang je sima jotoi se 50 line borokni surname. Hapheno borok sakno amra Bangali hinwi gosi ble na. Hwnkhe chwng khe tamni bagwi chwng sakno chwng Tiprasa hinwi uansuknai, chwngno tabuk phano chini Tiprasa hwnkhe somogro je ang borok tini chwng khasung, kintu baksa baksa borok abo hai bo tongo do. Ang joto borokno saya, baksa borok tongo, baksa leader bo tongo je chini Tripura, chini Bru, chini Koloi, chini Jamatia, chini Debbarma, chini Molsom hwnwi tak phano sanai tongkho. Ang sak baithang le amo twi kheno ang chwraini simi practice khlai phaio je ang chini borok de hwnwi no mang swngo, chini borok means ang bukung mane chini Tiprasa de hwnwi swngo. Phiya ba kwbangma borok nugo ano reply rwo ta, "E bo chini borok da?" Ihi, Koloi se. Ihi, Jamatia se, ihi, Riyang se, ihi, Debbarma se, amhai sao. Ang le tabuk jora ang sak baithang, chini borok hwnkhe totally Tiprasa no ang romwi nai kok sao. So, chwng abono concept no chwng clear ma khlainai je chwng thinango chini in future o chini next generation chwng tamo phwrwng kwlangnai. Chwng tabuk je tongnai rok, chwng to tabuk wngya ani jotono kisa misa jotono sibai na. Hwnkhe omo hai khe chwng chini next generation no phunukna, Omullo Debbarma nakar na se nangnai chwng joto Tipra. Yes, takhuk Omullo Debbarma hambai nono nini kok ni bagwi, comments ni bagwi. Ao chwng ma nakar lainai chwng bai chwng sak. Buini dophano khe chwng laite sakhe nakar lai bwlasa. Ang chini IPFT ni mantri borom gwnang Sukla Charan no bo nukha, bo o chini CM je post rwmano twi nai bo swikha je ma nakar lainai chwng. Hani bagwi phaidi, ang tak phano ang sak sakno ani mani kokno ang hamjago, ani kok borokno ang hamjago. Ang tei chabo chai tongo do, ang salbrumno bahai khe ani kokno simi ang swrai swrai khe saimani ang abono bo chai tongo salbrumno. kokthai naitugo. Kokthaino cherwi naio. Kwbangma kokthai chini baksa kwrwi tongo. Abo suppose romdi, romwi nahardi, iko ang suppose ni kok sai tongo, abo ani chaya na. Romwi nahardi, iko TV to agi chini borok TV naiya, TV saiya. Hamo chwng TV no TV ma hwnai, phone kwrwi. Abono chwng agi land phone tamo khe kokduk khwnakya. Mobile to mobile chini borok swnamya. Phiyaba kwbangma chini kok tongo. Bomphrai, wanjwi bosongo kwrwi. Dangdal, wanjwi bosongo kwrwi. Phiyaba chini le bebak tongo. Dangdal, bomphrai, phuchunga, hwnkhe nini kwbangma chini Kokborok kokthai aswk khwnathok kok. Abo ang swngcharo tei nukjakya. Chini Kokborokno aswk variety gwnang. Nwng chini buphangno naina nwng, buphangni tamo thang bwlai, bukur, bedek, bubar, bwthai, yarwng simi kisa juda kha, phiya kwbang kukno bi bai thang, hai khe bo bai thang na. Abo hai chini kok, hinwi ang tini sana naimankha aswkno, ang tei kok kwbang saglakha. Chwng sak bai sakno ma hamjak lainai. Chwng hwnlaio thansa kwrwi, thansa kwrwi. Thansa ang jotesto chwng thansa tongo. Tam thansa kwrwi wngnai ba? Chini leader rokni bisingo se thansa kwrwi tongo. Kisu to public ni bisingo thansa kwrwi tongo, but maximum thansa. Bahai khe kwrwi hwn, tini no chini Takarjala o chwng kubun bosongno bai thani, aro thangwi kubun bosong borok phai chopra tongpha khe bung hwnwi salasa. Phaibainai bwlasa pura nini Khumulwng side ni borok phainai, Mandai ni phainai, ni Bisramganj ni phainai, Bagma Kila ni phainai bwlai na. Tiprasa hwnwi hamjaknani phailai bwlai na. Chwng o je thansa kwrwi, thansa kwrwi salaimani abo bo loi chwng thangkha. Chini bisingo divide and rule bui swnamwi tongo, kubun bosong swnamwi tongo. Nwng nainai agio bo chwng history o, itihas o chwng swrwngthai tongo, laibuma o chwng swrwngthai tongo. Bahai khe Ingres rok 200 bosor borok oro naikol langkha, twidul langkha Bharat borsho no. Bahai khe ba divide and rule swnamwi se borok khlai. Bharat borsho je borok bango, Ingres bwswk phaikhe ba, haiphano se borok chwngno control khlai langkha. Tamni bagwi chwng thansa wngya bai a jorao. Jephuru thansa wngkha, yoksamung mankha, independence wngkha India ha. Haini bagwino chwng thansa tongo, haiphano chwng je nangma jagao pukjaya hwnma hai ta, je nangma jagao chwng thansa kwrwi. Kisa abo chwng leader rok thansa wngmaya. Chwng je tabuk Tiprasa accord manya wng tongmani. Abono reason. Tongmano tini chini montri sabha achuk tongnai BJP ni, IPFT ni, Tipra Motha ni jotono chwng thansa khe kaisa platform phaikha hwnkhe khwnano chini Tiprasa accord manai, tei chini Tiprasa ni solution manai ang poito khlai. Hani bagwi o jotono kaham tongbaidi, phung kwchang jorao kisa norok bai koklam kwrwng mankha, jotono hambai tei waisa khulumui ani kisisa jora norok bai share khaimani tini jotono hambai tei khulumbaikha.